Coronavirtus de San José. Conversaciones con San José en su taller de carpintero. Día 24. Invitación a la entrega. Las puertas de mi carpintería están siempre abiertas para que vengas y compartas con Jesús, María y conmigo todo aquello que hay en tu corazón y tu día a día. No sabes la felicidad que nos dan tus visitas. Hoy queremos invitarte a que hagas una total entrega y donación de tu vida a mi dulce y amado Jesús. Hoy, aquí, en esta mesa de madera, donde labramos tus virtudes, vamos a colocar toda tu vida. Entrega todo, absolutamente todo. Descarga tu vida en mi taller, con la total certeza que mi hijo es el mejor artesano y carpintero de tu corazón. Iniciemos entregando tus problemas y preocupaciones. Deposita una a una cada tribulación, sintiendo cómo vas alivianando el peso de tu vida. Ahora, deposita en esta mesa de madera tus carencias y debilidades. No te quedes con nada, para continuar luego con tu historia, tu pasado, cada circunstancia y hecho vivido, los que recuerdas con tristeza y dolor, pero también los que te dieron alegría y gozo. Incluso coloca sobre este mesón los acontecimientos de tu vida que no recuerdas. Ahora entrega tu presente, iniciando por nuestros encuentros diarios, tu trabajo, tus enfermedades, tu vitalidad, tus labores diarias, y con ellas entrega tu futuro, tus planes, sueños y expectativas. Ahora, entrega a todas aquellas personas que te han herido, que te cuesta trabajo amar, a quienes preferirías no tener tan cerca, para que luego coloques con total delicadeza sobre este madero a cada miembro de tu familia, a todos los que amas y que quieres que permanezcan siempre junto a ti. Yo sé que es difícil porque sientes que te pertenecen y quieres a tu lado, pero confía en esta familia de Nazaret que no quiere apoderarse de tu vida, sino recibirla para administrarla con las técnicas del amor. Confía y sigue entregando todo. No te quedes con nada, ni con tus bienes espirituales y materiales. Despójate de todo, absolutamente de todo, de tus pensamientos, inteligencia y el tesoro de tu corazón. Ahora, despojado de todo, deja que mi amado Jesús sea el dueño de tu vida. Deja que Él tome las riendas de tu corazón, que sea el administrador de tus bienes y personalidad, sea el autor de tu vida y el artista de tu futuro. Te aseguro que en sus manos todo resplandece y se multiplica. Él recompensará esa entrega y donación absoluta de tu ser, porque es el mejor abono y fertilizante para tu corazón. Propósito. En un momento de oración, reflexiona sobre aquello que más te cuesta entregar a Jesús, porque crees que te pertenece o que si no lo tienes, no podrías vivir. Y en un acto de humildad, comparte con Jesús todos esos sentimientos y pensamientos que se hacen presentes cuando temes entregarlos a Él.
Oración. Salve, custodio del Redentor y esposo de la Virgen María. A ti Dios confió a su Hijo. En ti María depositó su confianza. Contigo Cristo se forjó como hombre. Oh bienaventurado José, muéstrate Padre también a nosotros y guíanos en el camino de la vida. Concédenos gracia, misericordia y valentía y defiéndenos de todo mal. Amén. Al pequeñito cubrió. No llores tanto, mi padre.